Good news, breaking news, guys. Nkhani ili abantu osangalatsa kwambiri. Prosecutor kapena kuti oyimira mlandu wa boma amene uja wangothetsa milandu yonse ya Boni Kalindo komanso ndi abusa aja yonse kungothetseratu. Yes, palibenso mlandu basi yatha imene yatha mota Boni Kalindo basi imene yapita. This is good. Thank you so much. Yes, guys. I don't know kuti mina ifanya ntaya campaign. Yeah, because uzoa kasi bwino koma bola yata ngati kuli inaso ndoti kusogolo kuno komabe ya milandu ya Boni Kalindo tithokoze kwambiri kuti yata. Hey, it's just a simple thing. Inaenda ngona nkhani mene ilili. Guys, ndere tiyamikire koma yeah, you see kuna kuti mufanizi yankhula zina koma pa anthu ena ake guys, anthu ena ake pasipo mukumatukwana like kuti pasambali iwe ndiwe kadate yanchane. Guys, don't be makhale munthu hotelo yayi sizabwino zimene zonse. Sizabwino nkose, sizabwino ngati neli bwino iti dziona kamba nkhani kuza ndi kuti anthu ena ake MCP akulandira anthu the door is open kwa anthu amene akufuna kupanga join chipani chawo kupanga alliance. Sinatani basi nangopanga report imene zilili basi ena ake basi tukwana pasipo hey iwe kadate makuti ndene lero nofana ndikuuzeni kuti ineyo ngati ndinakulakwirani nkona ina muzola nkhula kamzichani chonde makupemphani pezani malo pena pake tikumane tikathibulane.